Jó, hvað þessi bíl að gera hennar maður? Exploding attack in the same round caliber. Heaven! Jó, hver passa ekki að fara í fucking spring? Jasen, farðu upp, farðu upp, farðu upp. Jasen er fastur. Þeir hlaðu að fucking rapa, sko. Ah, fuck. Mikhail later describes this spider as being the size of a full-grown pizza. Neat. Spawnwire. What? Moonwire. Oh! Ég með það left. Þetta er bjö, þetta er bjö. Hvað er problemið þetta? Shit. Úf. Ég man að ég drepa Jason. Defuse the bomb, you fucking retard! Hörðu að spreja. Defuse! Oh my! Kikkum hann seinna. Kikkum hann bara svona endanum bara. Þannig að verðum bara að eyða tíma hans. JÓ! JÓ! LOL. Hann er outside. Oh, in garage. Last is garage. Last is garage, guys. Oh! Jó! Hvað er múlíðaðið? Fór frá! What's up, return?